wagwanayo chakwera, wagwanayo, atangobwera adati kuti gubu, kuti go, atangobwera adati kuti gubu, kuti go. Ndazuka buno kwambiri mbambande kaya mwazuka bwanji amalawi anzanga kuchokera kumpoto komanso ngakhale kumwera. Ndabweranso ineyo m'bale wanu mmawa wa siku lalero. Ndaona apapo pakutrena nkhani komano ndaiona mochedwa kwambiri, too late right, komabe ndikufuna kuti tiyankheko makamaka pa nkhani ya Sona. Jesse Kabwira amayankha Sona, komano ndisanapite patali ndimafuna mundiperekere moni kwakeni Msonda. Kodi alipo? Tayamikakeni Msonda kuti mwakhuzumuka lelodi, mwamva uphungu wa zinzano, mwakhala chete, tikuyamikeni kwambiri. Koma uyuyoyu mulongo wanu uyu amene mmati kabwirabwirayi, amene tidakali naye mpakanaso naye atakhuzumuka talandira mwambo, timafuna timuyankhe za nkhani ya Sona. Watokota zambiri takumvira iweyo Jesse Kabwira, wakamba za Sona kuti ayayi ATPP analonjeza kuti azasisa mafuta, analonjeza azasisa ma groceries, analonjeza kuti chimanga chizapezeka pena paliponse anthu azizadya, analonjeza nkhani ya sukulu za ulere, komanso analonjezaso za kuchosa kwa fizi ana ku polytechnico, komanso analonjeza za kupezeka kwa mankhwala. Ndeti mafuna tikuze shortcut kuti iwetu ukuchedwa, ndipo zachitadi kuonekera kuti iweyo si Malawi. Chifukwa kanakhala kuti uli Malawi ndi bwezi iwe wekha, iweyo mwini wako bwezi uli mboni pa ntchito zomwe achita adadi mu myezi yochepa imene iwowa adakali pampando. Ukanakhala Malawi ndikubwerezanso, iwe ndi bwezi utaona wekha ndi maso ako, koma pokhala kuti ndiwe foreigner, iweyo si ndiwe Malawi. Ndi chifukwa chake sukuona, ulibe diso la kuona, ndi chifukwa chake ukumayankhula mbwerera zangati zimenezi. Timafuna tikuze motere Jesse Kabwira, tamvesera adadi mene abwerera muno mu dziko la Malawi kukhala leader kachiwiri. Palibe chimene chinachichonse Peter wa Arthur Mutharika chimene wakweza. Zonse zimene iyeyo zimene anazipeza, mitengo yonse imene iyeyo anaipeza mu kuchokera kuboma la inuyo anganya inu, ndi mmene iyeyo waisira. Palibe chinachichonse chimene Peter Arthur Mutharika wakwezapo. Ngati mwina chakwera ndiye ndi Fuwero amene wakwera, komanso kukwera kwa Fuwero taona kusika kwa chimanga, zapanga msintho, chimanga chikusika Fuwero akukwera, komanso kukwera kwa Fuwero sikuti wakwera nini ndalama zambiri. Iniyo munamusiya Fuwero ali pa 3,900 chakati, iye wamukweza kuchoka pa 3 ndikukafika pa 4,999 999 kwacha 99 tambala. Okay, palibe kukweza kwa chilendo kumene iyeyo wakweza pa Fuwero. Chifukwa olo inuso mkanakhala kuti munali mudakalipo mpaka na kufika na lero bweziso Fuwero atakweza, komanso mwina bweziso mutamukweza plus mwamvera kaya. Andi china cha chilendo chimene tachiona FM uboma la adadi, iweyo poti maso ulibe. Ndikusagwedezeka kwa forex, ndikusagwedezeka kwa kwacha, si kugwedezeka pamene yaima ndipati kodi ndipo mwepo pamene inuyo pamene munali mboma si nkati ya gwaso liti. Mukumbukira bwino lomwe. Ndetu fati kuze kuti mitengo ya groceries mmene munaisira ino nimene ilili. Chimenecho ndichokondweresa kwambiri kwa adadi. Komanso chokondweresa mitengo ya chimanga imene munaisiya ino ili pa mtengo waukulu kwambiri. Lero lino iyeyo waipangisa kuti mitengo isike. Lero lino Amalawi akudya ndi mboni. Ukumaona pa social media anthu akumachita kutenga bwalo la nsima ndikubwera nalo pa social media kuti iniyo mwina muchite manyazi. Ndeti mafuna tikuze Jesse Kabwira, ukamayankhula uziyankhula ngati ndiweyo munthu mzimayi amene kuleba umakuziwa, amene tanthauzo la kunyamula pathupi 9 months umakuziwa. Uziyankhulako ngati ndiwe munthu kholo wozindikira, kupatula kuti ndiwe mneneri wa chipani, kupatula kuti iwe ndiwe waganyu wa MCP, kupatula kuti umagwira ntchito ku MCP ngati mneneri. Komabe ukwena kuti uziyankhula ngati ndiwe kholo, uziyankhula ngati unaberekapo, uziyankhula ngati umaziwa kuti kuleba kumakhala moti bwanji. Choyenera kuyamikira ndi kwabwino kumayamikira, choyenera kuyankhulako ndikuyenera kuyankhulako, kandi kulimbikisa kandi kuzuzula is okay. Komano osamangoyankhula pena palipose zinthu zombwambwana, zinthu zosafunira bwino zabwino anzako. No, ukuyenera kuti uziganizirako kaya usanambe wayankhula Jesse Kabwira. Ukumvera kaya. Olo lero lino titati timfuseko mwana
kuti kodi boma la MCP ndi boma limene lilipoli ukusiyanisa bwanji mwana ati tikukamba za mwana akhoza kukuza chilungamo kuti lero lino tikusiyanisa ifwa lero ndizana bola lero chifukwa lero tikudya lero lino anthu akukhuta lero lino tikuyankhula pano uyuyo ndi February lero lino ndi 28 February panopa lero ndi 28 February okay komano 28 February sitinagulepo ifeyo kunoko chimanga pa 30 chakuti 1000 no pamene mu nthawi yanu mwezi wa February ngati uno timagula chimanga kunoko tini 38,000 35,000 malwena koma pano pa chimanga chidakali pa 17,000 ukumvera kaya 17,000 bwanji manyazi ndiye ndikumabwera pa ndikumalubwa ayi analo kudya sitikuchiona ife ngati iweyo ukuona kuti chakudya sukuchiona ngati ukuona kuti Malawi unoyo adakali ndi njala ndiye kuti njalayo ili kunyumba kwa iweyo Jessica Bwira limodzi ndi banja la kwano njala imene ukuyikamba iweyo kuti ayi anatilonjeza njala chakudya komano Malawi mpaka na pano adakalibe ndi njala ndiye tikuti tikuvomereza koma njalayo ili chigawo chapakati njalayo ili ku constituency kwako njalayo ili nyumba mwakwa iweyo Jessica Bwira osati kwa ife tonse Malawi no Amalawi ife pano tikukhuta tikudya kusambwazika ndi kukhuta kumachita sima kutaya timafuna tikupemphe uyendeko mu nkhando kapena kuti uyendeko kuzala zigawo zosiyana-siyana tingokulemba ntchito ganyu yoti uyendereko mazala osiyana-siyana kapena kuti malo otayira zinyalala tikambe moteromo okay uyende mabini malo osiyana-siyana lero lino ndikulemba ntchito iwe Jessica Bwira ine ndrama ndikupasa uyende ku mabini uone mene panopa mabini anasiya kuzaza ndi zinyalala akumazaza ndi nsima yochita kutaya wamvera kaya akumazaza lero lino ndi nsima yochita kutaya ndiyo zake ku site ifetu tikukhuta iwe ngati sukudya ndi kwanu komweko ngati sukudya iwe ndi kwanu komweko komanso madandalo hayi amati kuti tikalima ku manyumba yako amayi athu mukalimadi kwa amayi anu kumene feterezaso mukagula mukatenga komweko kwa amayi anu ndimesa chipongwe munachamba ndino ndere poti lero lino akukubwezera ndere mukumva kupweteka kwambiri mukumva kuning'ina no simukwena kumva kuning'ina zimene munabyala ndi zimene mukwena kulandira mulingo umene umapimira nawo nzako iwenso mazapimidwa ni mulingo omwewo mu nthawi yake yoyenerera ndelero zisakupwetekeni mukulimadi soya kwa amayi anu mukalimadi soya kwa amayi anu opanda fetereza muziona mukamayankhula kuti ayi boma iliro nde sankho is too much tikuvomerezani sankho loti mukuliona ndinu kwa ife sitikuona sankho Malawi eni wake aziko iliro ife sitikuona sankho koma ini obwera inu maforeigner marefugees ino obwera inu ndamene mukuona sankho kodi sankho la mtundu wanji zimene munkapanga ya kunifisi ya munthawi yanu ijayi kumangopasada na ndrama zokhazo nokha MCP ngati kuti kapena kuti mwina boma la Malawi lili ndila ku mtundu wakwanu zimene zinali zomveka zimeze zinali zoyenera zimezi pana limene asilinali sankho ndiye sankho mukulona ndanzana awo ndi sankho lanji limene akupanga sankho limene niyo mukuliyankhula kuti ali ndi sankho lanji limene mukulo kupatula sankho limene mmapanga lija no mukamayankhula muziganiza tikuziwa kuti ndiwe waganyu wako MCP koma uziganiza ukamayankhula cha namba 2 tifuna tikuyankhe kuti mumayankhula za nkhani ya kafukufuku National of Inquiry imene ikufuna kuyambika pano pa yes ife tavomerezana nayo ndiye tifuna tikuuze iweyo limodzi ndi kunkuyi wakoyo kuti no palibe chodandaulira ndrama sikuchokera nthumba mwanu ndrama sikuchokera m'makaunti ainuyi wako MCP ndrama zimene munabazo zidyani zimenezo munaba zinadusa pano pazidyani ndrama zanuzo ndrama izizo zichokera matumba aife a Malawi ndipo amene tikufuna kafukufuku kuti achitike ndife a Malawi osati niyo maforeigner ayayi iniyo ndino maforeigner chifukwa mukuna kuti Malawi ndino a Malawi ndibweze mutakondwa mwamvera kaya ndibweze mutakondwa ndi kafukufuku amene akufuna kupangidwa pano pakuti akhale wachilungamo athese nkhani athese mwano kaya ndi chipani kaya ndi wandale wina liyonse akhale for free after chilungamo chitaziwika ndibwezi mukukondwa koma kuuwa wakose kumene mukuwa mukumazinyumwa chanji mene mukuzinyumwira ayi boma lononga ndrama tenti pangeni matching kuti boma lisabwereze kupanga kafukufuku chifukwa ndrama zonongeka ndrama zimene zonongeka nzakwano ndi za account yano no ndi ndrama za Malawi ni misonkho ya Malawi iniyo munaononga dziko lino munaba ndrama lero lino ndrama zija tikubweza ndife tomwe inu maganza kuti ndrama munaba zija amene azabweze ndipita mtalika no akwena akweze misonkho kumeneka amene tibweze ndrama zija ndife munapalamulira mavuto ife limodzi ndinu nomwe tibweza yes ndiye mukamayankhula muziyankhula moganiza osamangoyankhula ngati kapena kuti mwina mitu yanu simagwira iyayi mwamvera kaya